yamvula iyamvala funa lapha ke uShabalala hamba namathodezwa amdonsa lapha ke uShabalala liphakathi eboxini Silva Kalakatha na yaleyo mpahla wathumisa Flavio da Silva ulile phoke manje siyayimunya uyayiyela siyayimunya Kalakatha na yaleyo mpahla the Kaizer Chiefs forward pass okusebthethwa eqeda ngena nje udla i-assist nangena lapha kuvelu yezulu uzama ukudla ngamandla lapha ke usiyayimunya uyiphambanisa noZinti